Viimased kuud on Põhja-Tallinnas elaval 9-lapselisel perekond Toroopoval elektriarved olnud kahekordsed. Energiahinna tõus on sundinud perel loobuma mitmetest asjadest ning kahtlemata plaanivad nad taotleda energiahinna hüvitist. Ja praegu tulevad uus arved ja ma ei ole valmis isegi vaadata, ma kardan. Pereema Marina plaanib hüvitise taotlemiseks pöörduda oma linnaosa valitsuse poole, kuhu saab telefoni teel juba täna tulevaks esmaspäevaks aja broneerida. Muidugi ma lähen kohal sotsosakondi ja seal hea naised aitavad mulle. Linnaosa valitsustesse on taotluse menetlemiseks värvatud 15 uut töötajat. Tallinnas on avatud ka infotoe telefon 600-6300. Avaldusi saab esitada nii enda linnaosa valitsusse kohale minnes paberkandjal kui ka elektroonilisel teel iseteeninduskeskkonnas taotlen.tallinn.ee. Kel vähegi võimalik, palutakse teha seda just interneti teel. Me tõesti kardume, et inimesed tulevad ja siin tuleb see jällegi korona aeg. Ei ole niimoodi, et ikkagi loodame, et see registreerimine aitab natukene pidurdada seda tungi siia. Toetust makstakse inimestele või peredele, kelle keskmine netosissetulek jääb alla 2021. aasta mediaanpalga. See on üksi eläval inimesel 1126 eurot, kahes täiskasvanust koosneval leibkonnal 1689 eurot ning kahe täiskasvanu ja kahe alla 14-aastase lapsega perel 2365 eurot. Toetust makstakse 80% hinnatõusust. Veebruari lõpuni ootame siis avaldusi septembrikuu kohta ja palume, et inimesed, kes taotlevad septembrikuu eest hüvitist, teeks seda mitte hiljemalt kui veebruaris. 5 kuud on maksimaalne aeg, mille eest saab taotelda. Võib taotleda ka ühe kuu eest, aga võib korraga taotleda mitme kuu eest. Ja tagantjärgi siis 5 kuud on see aeg, millega me arvestame. Tallinnas on potentsiaalseid toetuse saajaid kuni 60 000 peret. Kas ja kui palju tema pere toetust võiks saada, saab igaüks kontrollida kalkulaatori abil Rahandusministeeriumi koduleheküljel. Energiahinna hüvitist saab hakata taotlema alates 17. jaanuarist.